Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali hadir untuk Anda channel Kampung Herbal. Dan di video untuk kali ini kami akan membagikan tentang bagaimana cara membuat minuman herbal untuk mengobati penyakit batuk. Namun sebelumnya terlebih dahulu saya ingin menyapa Anda yang telah setia dengan channel kami. Halo, apa kabar Anda pada hari ini? Saya harap hari ini Anda selalu sehat, serta selalu dilimpahi rezeki yang banyak dan berkah. Dan untuk Anda yang baru bergabung dengan channel kami, saya minta dukungannya agar channel ini bisa terus berkembang. Caranya sangat mudah, tekan saja tombol subscribe-nya, serta aktifkan tombol lonceng sampai terlihat seperti berdiri. Maka dijamin Anda pasti akan selalu mendapatkan notifikasi video-video terbaru dan menarik dari channel kami. Sahabat YouTube, di musim penghujan seperti sekarang ini, banyak sekali masalah-masalah kesehatan yang sering menimpa kita, dan salah satunya adalah penyakit batuk. Batuk ini bisa dialami oleh siapa saja, baik itu laki-laki atau perempuan, anak kecil maupun orang yang sudah dewasa. Namun jangan khawatir, saya ada resep minuman herbal yang bisa digunakan untuk menyembuhkan batuk dengan cepat dan juga aman, serta sangat ekonomis sekali. Bahan-bahan yang kita butuhkan sangat mudah didapat juga. Ini ada 5 lembar daun sirih, kemudian 1 ruas jahe yang sudah kita cuci bersih lalu kita memarkan. Selanjutnya ada jeruk nipis. Terakhir kita juga ada 1 saset madu. Caranya pertama adalah cuci bersih daun sirihnya, kemudian rebus dengan jahenya dalam 2 gelas air dan biarkan airnya menyusut sampai tersisa hanya tinggal 1 gelas saja. Setelah tersisa hanya tinggal 1 gelas saja, kemudian saring dan tambahkan air perasan jeruk nipis sebanyak 1 sendok makan. Aduk hingga rata. Dan terakhir masukkan madunya. Banyaknya madu ini sesuai selera Anda. Jika Anda suka manis, tambahkan saja 1 saset. Namun jika tidak, Anda cukup menambahkan setengah saset. Untuk mendapatkan hasil yang maksimal, Anda harus meminum ramuan ini secara rutin setiap hari sebanyak 3 gelas dalam 1 hari, sampai penyakit batuk yang Anda derita benar-benar sembuh. Oke sahabat, demikianlah info dari saya. Mudah-mudahan ini membawa manfaat yang besar untuk kesehatan Anda, dan selamat mencoba di rumah. Jangan lupa untuk menekan tombol like-nya jika Anda menyukai video ini, atau sebarkan video ini pada semua teman dan juga kerabat-kerabat Anda. Akhirnya saya ucapkan terima kasih banyak atas segala perhatian dan juga dukungan Anda. Kita berjumpa kembali pada video untuk edisi berikutnya yang tentunya lebih bermanfaat serta lebih menarik. Terima kasih, sampai jumpa dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.